Kuule, kas sa moosi ei taha siis tõesti peale või? Ma ütlen kuidas. Kuidas sa tõidusid täna? Hästi. Mis sa unes nägid? Merineitsid. Merineitsid tegid unes tõsiselt või? Aha. Ja mis see merineitsi siis tegi seal? Rääkis kaladega. Nii, ja mis ta nende kaladega siis rääkis? Ühes merineitsist. Ja kassi merineitsist. Kassi merineitsid, no kuule. No kassi on ka ju nõlju. Ja sa armatad, sa armastad kassi või asi? Ei. Aga ma saan surana endale. Amestri. Jah? Ja mis sa temaga teed siis? On talle selle keeru-eeru asja, kus ta saab joosta niimoodi nii kiiresti. Oota, kas hammased nii teevad? Teevad jah, nad jooksevad. Neile pannakse see ratas, et on puuris ja nad ei saa liikuda nagu eriti. Ma ostan nendele looma poest hammased. Hullinnu. Hull on juba just täis. Tubli. Ja olen toonud paperi. Mine parem vanituba pesemal käed ära ja Iri. Eile õhtel me pesmud hambad niimoodi, nüüd sa pead minema ja hambad. Ja, oleksin pesnud. Ei, aga nüüd sa pead hambad ära pesema. Mina tulen ka pesen hambad ära. Iri, aitäh, ütle ka, kui sa laua taga püsti tõusud. Aitäh. Ja laps. Aleksin on juba vina tambad ära tulnud. Kellel? Aleksin. Küsi ka või, juba viima ammad ära tulnud. Te kõik. Mõned, jah. Tavaliselt tulevad ikka siis, kui hakkatakse kooli minema. Aga jah, eks ta umbes selles onnuses hakkab tulema. Mul tulevad ka siis jääv. Jääv hambad, jah. Oh, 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 oh.